Viru laanger Zäit huet emol eng Kéier e Kinnek gelieft, deen hat 10 Prinzessinnen an déi woren eent méi schéin ewéi dat anert. Déi jéngst Prinzessin wor esou schéin, dass esouguer d'Sonn, déi dach esou vill Schéines gesinn huet, sech un der Prinzessin sat kucke konnt. No bei dem Schlass vum Kinnek wor e groussen däischtere Bësch, do stung eng grouss Lann, a just bei deer Lann, do wor en déiwe Pëtz, dee voll Waasser wor. Ëmmer wann en Dag besonnesch waarm wor, ass d'Kinnekskand eraus an de Bësch gaang an huet sech bei de Pëtz néiergesat. Wann d'Zäit him da laang gouf, huet mat sengem goldene Ball, mat deem et esou frou wor, gespillt. Et huet de Ball an d'Luet gehäit an ëmmer erëm ganz geschéckt opgefaang. Ower eng Kéier huet de Ball esou héich gehäit, dass hatt en net méi konnt opfänken an de Ball ass an de Pëtz gefall. Elo souz déi kleng Prinzessin ganz traureg bei dem Pëtz an huet sengem goldene Ball nogekrasch. Näischt ass am Pëtz ze gesinn, d'Waasser ass vill ze déif. Lo kann ech ni méi mat mengem goldene Ball spillen, mäi schéine goldene Ball. Quack, quack, firwat kräischs du dann esou erbäermlech? Wie schwätzt dann do mat mir? Ah, du bass et, du ale Waasserplätschert! Ech kräische fir mäi goldene Ball, en ass mer an de Pëtz gefall. Sief roueg, quack, quack, a kräisch net méi, do fannen ech schonn e Rot. Wat gëss de mir, wann ech dir däi Ball erëm erophuelen? Quack, quack. Alles wat s de wëlls, meng Kleeder, meng Karfonkelen an och meng golde Kroun kanns de kréien, ower bréng mir nëmme mei Ball erëm erop. Deng Kleeder, deng Karfonkelsteng an och deng gëlle Kroun, déi wëll ech net. Quack, quack. Wann s de mir ower verspréchs, Datt ech däi Spillkamerod ka ginn, niewent dir um Dësch sëtze kann an aus dengem goldenen Teller däerf iessen, aus dengem gëldene Becher däerf drénken an an dengem Bett schlofe kann, da wëll ech an de Pëtz goen, bis op de Buedem an dir däi Ball eraushuelen. Quack! Ech verspriechen dir alles wat s du wëlls, léiwe Fräsch, mee bréng mir mei goldene Ball erëm. Ass gutt, Prinzessin, waart blouss een Abléck. An esou ass de Fräsch an deen déiwe Pëtz eragesprongen an huet déif ënnen um Buedem no deem goldene Ball vun der Prinzessin gesicht. Wéi hien de Ball fonnt hat, ass hien dermat eropgeschwommen, huet si op de Bord vum Pëtz gesat an huet de Ball an d'Gras gehäit. D'Prinzessin wor esou frou, wéi si hire Ball gesouch, huet en opgeraaft an ass dermat fortgelaf. Waart dach, waart, quack, quack, huel mech mat, ech kann net sou séier lafe wéi s du, huel mech dach mat, quack, quack. Ower alles Ruffen hat kee Wäert an huet den aarme Fräsch näischt genotzt. D'Prinzessin huet einfach net wollten héieren, si hat jo lo hire goldene Ball erëm a wollt näischt méi wëssen vun deem, wat si dem Fräsch an hirer Nout versprach hat. Si ass zréck op d'Schlass gelaf an huet geschwënn drop de Fräsch och scho vergiess. An esou huet deen aarme Fräsch erëm missen am Pëtz wunnen. Deen aneren Dag hat sech de Kinnek grad mat de Prinzessin un den Dësch gesat fir z'iessen, du koum op eemol eppes plitsch platsch, plitsch platsch d'Marmortrap erop gepoltert, a wéi et uewe wor, huet et sech virun d'Dier gesat an huet un d'Dier geklappt. Kinneksduechter, maach mer op, quack, quack! D'Prinzessin ass un d'Dier gelaf, Wéi si ower gesouch, dass de Fräsch virun der Dier souz, huet si d'Dier erëm séier zougeklaakt an huet sech mat schwéierem Häerzklappen erëm zréck un den Dësch gesat. An hirer Angscht wor si net méi sou king opzekucken. Wat ass geschitt, mäi Kand? Firwat fäerts du esou? Steet vleit e Ris virun der Dier a wëllt dech huelen? Ma neen, et ass kee Ris, mä nëmmen esou en ellene Fräsch. Wat wëllt dee Fräsch da vun dir hunn? Oh, wéi ech gëschter beim Pëtz gespillt hunn, do ass mir op eemol mei goldene Ball an d'Waasser gefall. A well ech esou gekrasch hunn, huet de Fräsch mer en aus dem Pëtz erausgeholl. Ech hunn him ower misse verspriechen, dass hie mäi Spillkomerod däerft sinn. Ech hunn net geduecht, dass en aus sengem Waasser erauskomme kënnt, an lo steet hie vrun der Dier a wëllt bei mech erakommen. Héiers de, lo klappt e scho fir d'zweet Mol! Kinneksduechter, maach mir d'Dier op! Weess du net méi, wat s de mir versprach hues gëschter Owend bei deem kale Pëtzwaasser? Kinneksduechter, maach mir op! Mäi léift Kand, Wat s de versprach hues, dat muss de och halen. Géi a maach dem Fräsch d'Dier op. Ower Pappa, ech. Géi a maach, wat ech dir gesot hunn. Esou huet d'Kinneksduechter misse maachen, wéi de Kinnek hir gesot huet. Wéi si d'Dier nëmmen eng Spléck wäit opgemaacht hat, ass de Fräsch mat engem frëndleche Gequak eragesprongen. Hien ass der Prinzessin nogehopst a wollt op de Stull eropgesat ginn. A wéi hien op dem Stull souz, wollt hien op den Dësch. An um Dësch wollt hie vun deem goldenen Teller, aus deem d'Prinzessin ëmmer giess huet, och iessen. D'Prinzessin huet zwar alles gemaacht, wat de Fräsch vun hir verlaangt huet, mee et huet een ower gesinn, dass et hir schwéier gefall ass. De Fräsch huet sech et gutt schmaache geloss. Der Prinzessin ower ass all Maufel bal am Hals stieche bliwwen. Quack, quack, dat huet mir gutt geschmaacht. Elo sinn ech midd, quack, quack, dro mech an deng Kummer a lee mech an däi Bettchen, quack, quack. A meng Kummer soll ech dech droen? Nimools, du ellene Fräsch! Du, mäi Kand, du misst wat de Fräsch vun dir verlaangt, deen dir gehollef huet, wéi s du an Nout wors, dee solls du duerno net veruechten. Du huet d'Prinzessin de Fräsch mat zwee Fangere geholl, huet hien a seng Kummer gedroen an huet en an en Eck gesat. Wéi si ower an hirem Bett louch, koum de Fräsch bei si gekroch. Oh, ech sinn esou midd, quak, quak, ech wëll schlofen, esou gutt ewéi s du, hief mech erop, quak, quak, oder ech soen dengem Papp. Wëlls du mech endlech a Rou loossen, du ekelege Fräsch? Ech geheien dech widder d'Mauer, dass de quacks! Esou! Ower wat ass dat? Wou ass dann de Fräsch bliwwen? Viru mir steet e wonnerschéine Prënz. Wie bass du? Léif Prinzessin, du hues mech erléist. Ech wor vun enger aler Hex verwënscht ginn an hu missen als Fräsch an dem Pëtz liewen. Nëmmen du ganz eleng konns mech erléisen. An elo wëll ech dech froen, léif Prinzessin, wëlls du meng Fra ginn? Jo, vun Hierze gier. Da gi mir op mäi Schlass a feieren do Hochzäit. Deen aneren Dag, wéi d'Sonn opgaangen ass, koum eng schéi Kutsch virgefuer, déi gouf vun 8 wäisse Päerd gezunn. Déi hate grouss wäiss Plaumen op dem Kapp a sinn a goldene Kette gaang. An hannendrop stong den Dénger vum jonge Prënz, deen treien Hari. Hie wor esou trauereg, wéi säi Meeschter vun der béiser Hex an e Fräsch verwandelt gi war, dass hie sech ëm säin Hierz 3 eise Réng schmidde gelooss hat, fir dass d'Hierz him net vun elauter Misär sollt zersprangen. Elo wor hien a senger grousser Freed, well säi Meeschter, deen ëmmer sou gutt géint hie wor, endlech erléist wor. Hien huet der Prinzessin an dem Prënz an d'Kutsch gehollef an ass voller Äifer op heem zougefuer. Op eemol huet et fierchterlech gekraacht. Hari, d'Kutsch brécht auserneen! Ower deen treien Hari huet de Prënz berouegt, dass et net d'Kutsch wär, déi brieche géif, mä e Réng vu sengem Häerz. Nach zweemol huet et esou fierchterlech gekraacht, an domat waren déi 3 Réng vum treien Hari sengem Häerz gesprong, deen elo iwwerglécklech wor, dass hie säi Meeschter konnt heem op säi Schlass féieren.